Green color. Blue color. Wow, orange color. Woohoo! Wih, the big one, red color. Red color. Wow, green color. Green color. Orange color. Yellow color. Wow! Wow, blue color. Blue color. Wow, blue color. Yellow color. Red color. Orange color. Wah, ini yang terakhir teman-teman, green color. Let's go, kita cari air bersih untuk mencuci semua mainan berlumpur ini. Oke teman-teman, lihat di depan kakak sudah terdapat air bersih. Mari kita cuci semua mainan berlumpurnya. Widih, lihat teman-teman, ada mobil truk molen. Keren. Kita cuci lagi teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini terdapat ada yang namanya mobil truk monster. Wow, keren. Kita ambil lagi teman-teman. Widih, ada kereta berwarna merah teman-teman. Mantul. Kita cuci lagi. Widih, lihat teman-teman, di sini terdapat ada yang namanya yaitu motor GP. Wow, keren sekali. Dan kita cuci lagi teman-teman. Widih, lihat teman-teman, di sini ada mobil truk tambang. Keren. Wah, yang ini kira-kira apa ya? Wadidaw, lihat teman-teman, di sini terdapat ada mainan mobil bus safari. Wow, keren sekali. Widih, ada ikan lumba-lumba. Mantul. Wah, yang hijau ini apa teman-teman? Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada kereta uap. Mantul sekali. Kita cuci lagi yang berwarna merah. Widih, lihat teman-teman, di sini terdapat ada motor GP. Kita cuci lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman, di sini ada motor cross. Keren. Wah, ada yang berwarna biru teman-teman.
Widih, widih, ada mobil truk tangki. Keren sekali. Kita cuci lagi ya. Wow, lihat teman-teman, ada pesawat jet tempur. Wah, yang ini kira-kira apa teman-teman? Widih, widih, ada Iron Man. Kita cuci lagi teman-teman. Wah, ada yang berwarna oranye. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada yang namanya yaitu mainan mobil pemadam kebakaran. Keren. Kita ambil lagi teman-teman. Widih, widih, ada Ultraman. Dan kita cuci lagi. Wow, lihat teman-teman, ada seekor bebek. Watch out, guys. Dan ini mainan yang besar teman-teman, yang terakhir. Mari kita cuci. Widih, widih, lihat teman-teman, di sini ada mainan mobil beko. Betul sekali. Wadidaw, lihat teman-teman, di depan kakak terdapat ada banyak sekali mainan berlumpur. Wow, lihat. Wih, lumpurnya berwarna-warni teman-teman. Keren sekali. Bagaimana kalau kita cuci bersih semua mainan berlumpur ini? Wow, red color. Wih, green color. Oke teman-teman, let's go. Kita masukkan ke dalam keranjang. Red color.